Ya. Selanjutnya undangan datangnya Ketinggian kayaknya toh. kolam Sunting Butayga yang akan mengadakan turnamen pada hari Babon Minggu ya, babon. tanggal 30 Maret 2025 dimulai pukul 13 sampai selesai. Ikan ditabur sebanyak 500 kg. Tiket sebesar Rp500.000. Bangku sebanyak 130 potong. Untuk juara satu trofi, yang kedua 8 juta trofi, yang ketiga 4 juta trofi, yang keempat